Alhamdulillah, wo ye n maakoyi baluwo to baake le. Alhamdulillah, Ala tentu. Nte a keta ɲaamiŋ, n niŋ a bee le sawunta jaŋ ɲoo la. Bari a ye yaamaroo miŋ dii n na, n ka taa, n na taa niŋ n naa teema, niŋ n naata n ka futa a la waati wo waati. A ka n yaamari miŋ na, kuu kende baaroo doroŋ a ka n yaamari wo le. Komi n be Tubaabuduu, n ɲanta jiyo ke la n kuŋ kono le. Haa, because jee maŋ ke yaa ti. Haa, niŋ n bi jee, Mandinkoolu ko yirikuntoo sembe baa kono ɲaa wo ɲaa, a buka ke bamboo. A buka ke noo bamboo ti. So a ka wo yaamaroo le dii n na. You know, a ye n yaamari fanaŋ ŋa try puru ŋa koridaalu soto jaŋ. So Ala naata n maakoyi, wo koridaalu niŋ n be i saŋ na, n ka a kodoo kii ate le, a ka n maakoyi ka koridaalu saŋ. Banta moo kendoo le de. Alhaji, a la saayaa, a ye nte sunu baake le, a ye n miira baake, a ye n sunu. Ko n be siiɲoo soto la kotenke, miŋ buka Alhaji. Alhaji kaŋ. Ko nte fanaŋ be kewo soto la miŋ buka Alhaji. Hani ŋa laa suutoo, n ka miira le n buka a daŋo bo noo. Ko nte be ɲiŋ kee siifaa soto la. Fo niŋ ŋa a je. Bari n maŋ a miira. A sonta n ye kuwo bee la. A si kuwo bee ke n ye. Ŋa a ɲininkaa meŋ na somandaa janniŋ tilibulaa a si a ke n ye. Ŋa a ɲininkaa meŋ na suutoo janniŋ fanoo be ke la doroŋ a si a fo n ye a felente. Alhaji siifaa. Alhaji, a niŋ nte ŋa ɲoo maakoyi baluwo kono baake le. Haa. A ye n maakoyi fannaa jamaa to, n fanaŋ ŋa a maakoyi fannaa jamaa to. Miŋ ye a loŋ ko, alhamdulillah, bii, baluwo to, ate fanaŋ bulata wo nafaa kono le, a la dimbaalu fanaŋ be wo nafaa kono. Haa. Mandinkoolu ko suturoo beteyaata le, bari miŋ tambita nte niŋ Alhaji teema, nte te a fo la moo ye. Haa. Bari, you know, a maŋ tara baluwo to. Haa, bari moolu doolu, siiɲoolu fanaŋ jamaalu ye a loŋ ne, ye a kalamuta fanaŋ miŋ tambita n niŋ a teema. So, wo kamma la Alhaji la dimbaayaa, hani ate baluwo to nte te a la dimbaayaa tu la jee. You know, n na siiɲooyaa, a keta n teema baadiŋyaa le ti, baadiŋyaa miŋ ye a loŋ ko, haa, baadiŋyaa miŋ ye a loŋ ko, nte daal, niŋ n be baluwo to kaŋ, tumandoo baa to nte ke la Alhaji la dimbaayaa ye, you know, feŋ ti miŋ ye a loŋ ko n be ɲina le a la. I maŋ ke kunuŋ ɲinalaa ti. Foroo le mu i ti. I ko joŋo le ka ɲina kunuŋ na, bari foroo, wo nene buka ɲina kunuŋ na, wo te foroo le mu i ti. Alamaa Ala ye i joo. N be miŋ duwaa la Ala ye, ko, you know, Alhaji loota n ye palaasoo miŋ to, aniŋ Alhaji ye suturoo miŋ ke n na, n be taama dulaa ɲaa wo ɲaa, a ye n na dimbaayaa muta. Tumandoo baa to n be lafiriŋ Alhaji fanaŋ na dimbaayaa ye ke n ye wo ɲaama. Ala kana seetaani naafee naŋ n niŋ Alhaji la dimbaayaa to. Amiin, Ala maŋ tanka la wo la. A ye diŋolu minnu tu. Because saayiŋ duniyaa, you know, hadamadiŋo, moo buka hadamadiŋo understand. Haa, surtout keebaa hakiloo ke miŋ je, aniŋ keebaa ke miira ɲaamiŋ, aniŋ keebaa ke duniyaa samba ɲaamiŋ. Dindiŋolu baluwo to, itolu la miiraroo buka wo dii la, you know. Dindiŋolu wolu ye bii le loŋ. Haa. A banta. So, n be lafi la miŋ be n niŋ Alhaji teema, niŋ a la dimbaa teema nuŋ. Ate baluwo to ɲaa wo ɲaa, you know, wo ye sabati, a ye ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la taaɲaa to kuu ti n niŋ Alhaji la dimbaa teema. Alamaa Ala ye wo ke. Bayiri ite le bi jaŋ. Ŋa a moyi ko i niŋ i la dimbaa naata sabati jaŋ. So, n be lafi la, you know, i niŋ, bayiri ite le mu alifaa ti saayiŋ. Ite le mu a la maaɲoo ti. Ite le be suwo kono saayiŋ. So, nte be Ala daani na puru a kana duŋ n niŋ Alhaji la dimbaa teema minnu be suwo kono. Ala maŋ tanka la wo la, a te ke la. Shy Boy, ma ne, Shy Boy Production. Bɛɛ n'i kila tɛ, bi ma di mɔɔ ye, kasi kana faa. Bɛɛ n'i kila tɛ, bi ma di mɔɔ ye, jɛlɛ ɲalɛ la. Kana mana se i la maloya, nani bali, kosi bali, yafa n ma. Ala diyana mɔɔ, nani bali, yafa n ma, yo. Ya Rabbi, ko i la miiriya tuma le bara n tɔɔrɔ. Ya Rabbi, ko i la miiriya tuma le bara n tɔɔrɔ. Ko i ma di mɔɔ mu ye, ma di mɔɔ mu ye, taama ɲalɛ la. Ko i ma di mɔɔ mu ye, ma di mɔɔ mu ye, kuma kanɛ la. Ko i ma di mɔɔ mu ye, ma di mɔɔ mu ye, jɛlɛ ɲalɛ la. Ko i ma di mɔɔ mu ye, ma di mɔɔ mu ye, kuma kanɛ la. Kana mana se i la maloya, nani bali, kosi bali, yafa n ma. Ala diyana mɔɔ, nani bali. Boy, Mohamed. Jee, ɲaadi lem? Boy, n fanaŋ niŋ bakkuuli. Kabiriŋ ne la call je n habiita le, you know. Oh, i be studio to. Duŋ naŋ, duŋ naŋ, duŋ naŋ. Duŋ naŋ. Duŋ naŋ, boy. Ŋa n na call ke, ite ye a loŋ ɲaadi. Yeah, duŋ naŋ. All right. My nigga. That's my nigga. That's my nigga. Ɲaadi lem, boy? Ɲaadi lem, boy? I'm good, man. Nigga. Hey, man. Oh, cool, boy. Yeah? Sii, sii, sii. No, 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 sii. Yeah, man. All right. So, i ko ɲaadi lem? I'm good, man. It's been a while, you know. I'm coming for you, boy. You lost that, boy. Wala jama sumuyaariŋ, boy, kay. Ko ɲaadi lem, boy? Yaa, ntelu la boss muŋ kay, boy. Yeah, yeah. Ntelu le diyaara, boy, at this time. Man, I see. Wala jama cool le, man. So, i be koto domo kaŋ ne de, boy. Ah, ɲaadi ba, fansa domo napati, boy. Ko ye a loŋ ɲaadi. Daddy moo faata, you know. Ay, koto tombo la, yeah, so, sorry, man. That's sad, but a maŋ easy, you know. A maŋ easy, but no, you know. Let's go back to business, you know. Family, you know, wealth, you know, ntelu le be a control kaŋ, you know, niŋ Musa, you know, so, saayiŋ. I feel it, man. Yes, man. But no, ite ye a loŋ ɲaa, let's go back to business, you know. Nte niŋ business o soto kabiriŋ muŋ tuma, you know. Yeah, so saayiŋ business o miŋ be keeriŋ, miŋ ye a loŋ ko Rema. Rema, yeah. Rema artist o. Yeah. Nego niŋ. So, m be wo le fenke kaŋ, yeah. Rema, yeah, when niŋ i ye wo call jaŋ, boy, it's going to be good, you know. We're going to get, yeah, Chepeli I like it, and Doge I like it. And Doge, so we can make that Rema, Rema, and the boy is cute, you know, so there's only one problem, you know. Cash. Cash, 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 like, how much you need for us to, 200,000, for us to make that deal? Like, for 200,000. 2K? 200K? Yeah. Bro, yaa, wo maŋ siyaa, boy. Boy, but niŋ Nigerian artist woto i ka oversave le de. 200K, boy, ka moo artist kiliŋo joo wo la. Fo mu advance le ti baŋ fo. Is it advance or what? Niŋ mu smart settings le ti. N ko i pare. N ka i ɲininkaa miŋ na, 200K is advance or what, bro? 200K m be a start la niŋ wo le, m be wo foloo dundi la, you know, puru Rema ye naa. And when Rema come, I'm sure that So 200K in 1 hour. In 1 hour. Because, bro, in that 1 hour. But ite ye a loŋ ne Mad Max be siiriŋ ne, niŋ nte n na setoolu muta, n na kuwolu ke, n na joloŋ, n na moolu be naa la. I believe you. I believe you, man. I believe you. Very smart settings. Man. You have people. Moo miŋ ka i bo jaŋ niŋ sound o kono, i too be jee ɲaamiŋ. Man, ST faŋo je. Ite kililoo ke la, you know, a soo ɲiŋ maŋ guwan, man. ST faŋo la fakanta ka a la DJ ti, you know. Yeah? But still, yaa, n na boss, a be n bribe kaŋ ne fo. Right, right. Kana i daa diyandi n ye jaŋ, n naata n na 200K sika n naa a dii la, boy, i maŋ naa finti, boy, kuu maŋ ke, boy. But then, I trust you, boy, wo le ye a tinna n ka naa ɲiŋ dii la de, boy. Maa, a fo ba Mad Max. Mad Max. Bo on. N ye Janna fo n ye de, a ko last compound. Bo sooneyaa meŋ Janna, m be naa a call baŋ. Oh, i kofta Pizza Johnson ɲiŋ ne to, right? N kofta wo le to, m fenti looniŋ bundaa Black be daamiŋ. M bari ŋa naa bundaa le, m bari. Amina, i suuta i ka business o ɲiŋ na. No, bari n maŋ ɲiŋ fo de, fo Janno. Naa rek, m bota kuwo kono, laa kinna, m be mission ne kono. No, n te naa noo jee, naa saŋ ŋa taa. Ka taa muntoo? No, no, office o ntolu jiita, time o taata, ntolu jiita, ntolu jiita juuna baake. Nte maŋ naa mee kuu la jana. Haa, no, tambi naa, please. I will explain later. I be cool. Yeah? Yo, tiloo kandi taal de. I maŋ taxi faŋo taa ko. Yeah? Jiyo wala juice? No, n ka ɲiŋ taa le. Bari yo, i be fatiyaa. No, m maŋ a loŋ na i naati naŋ jaŋ. So i naati naŋ jaŋ puru ŋa ɲiŋ drink o, puru ali nte dookuu. So n faamaa jana ka a la koridaa soto, a patata a kunto le. So n naata naŋ puru ali n na koridaa kuwo setuŋ puru n na taa. I ka ɲiŋ drink o dii nte la. M be ɲiŋ ke la ɲaadii le? So i te nte dookuu noo la de. I ye feŋ feŋ ke, i maŋ taa kuu noo la nte ma. I too fo n ɲaadii le? Mama. Mama, i ko n too. Kaani. Kaani, Mama, Kaani. Okay, Mama. Yaa loŋ nte, this is business, you understand? Nte, I'm a very busy man. Nte busy ta le. Niŋ daa wo daa, anywhere you go, you hear Moses Musa, Moses Musa. Anywhere. Ntolu la business o is very straightforward. Nte maŋ bala wo la de. Platinum, huh? We are very straightforward. Niŋ nte maŋ bala wo la, bari yaa drink o maŋ taa sii jaŋ. Yeah, but n na koridaa kuwo. I'm just trying to please you. So, i ye a miira, i kudoo infection, kudoo faŋo ka seneyaa, nte koridaa n sulata wo la. Listen to me, i be lamoyi la naŋ, ŋa a fo i be miŋ fo la. I be muŋ ne fo la, because niŋ i ko always, ko ntu san so na, i be kumoo le fo n ye miŋ ye a loŋ ko m maŋ understand. Yeah, yeah, yeah. So, saayiŋ fele n ti, n naata koridaa to? No, m be taa koridaa to, bari i lamoyi foloo, yaa ɲiŋ kabiriŋ i ye n call. Nte ŋa i la, ŋa i ye WhatsApp message la, ŋa i la face faŋ je WhatsApp. Ŋa a je ko, at least, musu ɲiimaa le mu n ti, musu ɲiimaa buka kaŋ faa. Hani, kana wolu jente. No, i ɲiiɲaa, i ye a loŋ musoo. Kana ntelu ɲiiɲaalu jente. Musoo maŋ ɲiŋ jusoo soto la. Musoo na. No, nte maŋ jusoo soto. Because of i ye a loŋ ko koridaa siyaata. So why bo ali mbe. No, koridaa maŋ ke n diyaa feŋ ti, koridaa ɲiŋ maŋ tara buloo kono. Baɲali ka a fo ko a be feŋolu taa la. Umaru fanaŋ ko a be kuŋolu taa la. I ko dinfuuriŋo wo le ka jika a faa la. Dinfuuriŋo wo le ka jika a mama la feŋ na. Mooroo wo baa fuloo domaŋ. Nte maŋ a loŋ muŋ ne foloo. Ite kabiriŋ n duŋ fo saayiŋ hani depensoo, muŋ mu depensoo ti, i maŋ a dii n na. I ye n bula siiriŋ jaŋ, n maŋ depensoo soto. Bari n si ke di? Anduŋ i ye a fo n ɲe n kana futuu a ye. Muŋ na niŋ a tara nuŋ n maŋ futuu a ye, ɲiŋ bee be soto la? A ye finti kabiriŋ n duŋ fo saayiŋ hani depensoo, muŋ mu depensoo ti, a maŋ soŋ na ka a dii n na. Maaleykum salaam. Mariama. Woy, n maa suutee de, jumaa le kiliŋ? Nte Mari loŋ. Woy, Mari fele. Ndeysaan, Mari fele. Mari, sii, n batu, n batu, n batu, n siira ŋa. Ite naa sii. Sumoo le. Mari, i be diyaamu le, Ablaye de. Laa ilaa, Ablaye fintita le. Sumoo le. I tuma joŋ jaŋ? N ko ɲiŋ deesoo kono doroŋ. Ɲiŋ deesoo kono. Haa. Amerika duŋ be ɲaadii? I be fo sumuyaa. N ka fo sumuyaa. Mari fele. Haa, n be jaŋ doroŋ. Koridaa. Ayi, n naata saŋo kontoŋ noo. I naata saŋo kontoŋ. Hee, wo balafaa tiyo warata le. Haa. Laa ilaa, ɲiŋ niyo kuyaa warata le de. Ala ye a loŋ kabiriŋ nte ye a moyi i ye ali bondi ɲiŋ suwo kono. Haa, a niyo kuyaa warata le, a niyo kuyaa warata. I ye a hadimaa beŋ. Ka i ye a hadimaa beŋ de. I ye a hadimaa beŋ de fereŋ, fereŋ, fereŋ. Hadamadiŋo, ɲiŋ duniyaa maŋ feŋ sii. Ɲiŋ duniyaa loo maŋ janfa kotenke. Haa, i ye wondiŋ diŋolu bondi koridaa kono. Sentinde, a ye i bondi jee wayi. I dookuwolu wolu le, i be fayindiŋ? Haa, i be fayindiŋ. I be dulaalu to foloo. I be dulaalu to foloo. A kata de, bari saayiŋ kay dimmusoolu wolu le ka kata wuluulaalu ye. Anduŋ ite duŋ mu dimmusoo le ti. Anduŋ hamoo be i la. I be ɲiŋ taama dulaa miŋ na, a kata de, i ye i ɲaa loo i siŋ kumbaa kaŋ de. I ye a kata, i ye dookuwolu seewandi, i ye i kuŋolu sikandi. I baamaa la boo jaamandiŋ fereŋ, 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 a ye n niyo kuyaa. Kaatu bii niŋ nte dewunta jaŋ, n ka n bori i baamaa le yaa. Niŋ n kumbota, i baamaa le ka n ɲaa fita. Woto bii ite le naata fanaŋ yaa, wo mu seewoo baa le ti. Ɲiŋ, Ala ye a loŋ, ɲiŋ kuwo ye n niyo kuyaa, a ye n niyo kuyaa le de. A ye n niyo kuyaa baake le faŋ. Ala. Bilahi, Ala kamma ndiŋo de ko itelu le ye a ke, butu, i ye a hadi ko i ye finti jee. I ye a hadi jee. Bari butu, saayiŋ n si ke ɲaadii? Bari, hopefully, n be a bee solve la janniŋ n be taa la. Inshallah, alamaa Ala Taalaa maŋ soo, ye soo wo jusoo la. Yeah, because niŋ koridaa, itolu te tu la jee. Haa. Niŋ nte baamaa maŋ tu jee, itolu te tu la jee. Because n baamaa la koridaa loŋ, n faamaa ye n baamaa la too ke jee. So. Muŋ ne wo le fo, muŋ ne fo ɲoo saba koridaa mu ɲiŋ ti? A tara, a tara faŋ. Ali be, muŋ tuma le saŋo keta, fo muŋ tuma le i be moo bayi la koridaa? Billahi. Ite meŋ ye a miira wo maarii faata ɲaamiŋ, ite fanaŋ si bula noo wo nooma wo ɲaa. Ŋa ɲinta ka ɲiŋ ne bula ntolu moo finkundaalu. Niŋ saŋo keta doroŋ, ali faa banta suwo kono. Hani tili 7 te bo la, n be keetalaa kuwolu le, n be moolu bayi la suwo kono. I understand. Yeah, boy, n lafita i lamoyi la bii faŋ, i la show radio to, you know. Boy, feŋ ne maŋ a loŋ saatee be miŋ be tee kaŋ saatee kono. What's that? Boy, nte seleta label doo to le, boy. Label simaa? Ultimate Media. Ay, a be n buloo kono. Yeah, fo saayiŋ online feŋo le bondi. Yeah. Saayiŋ online le, saayiŋ a maŋ ke radio ti de. Saayiŋ n na quality, boy. Boy, ali la boss, boy, i ye a je a be cool la saayiŋ de, boy. Bari, boy, a buloo, buloo kuntuta le de. Boss, so niŋ i be la ko, media house, boy, i ka dookuwo ke le fo i lafi faa la, boy. So, wo le ye a tinna niŋ ite faŋo niŋ action o, yeah, i ka si pet fo i naa moo, yeah, social media, keeriŋolu daa siyaata le. Yeah, yeah, kana. So, moo moo be a ɲaa diyaandi kaŋ boss la, bari, yeah, I believe you, I believe you, man. Yeah. You're gonna get out of it, you know, because nte, I trust you. Man, ite si kuu ke n na miŋ ye a loŋ ko, you know. Cool, you know. First million dollar dookuwo le. Yeah, you sure, man, bro? Why not? Mad Max is back in town. Why not, man? I trust you, bro. Yeah, man. Hey, man. So, man, Mad Max is, man, I'm telling you, my brother. Yeah. What, man? Money, what you pay, boy? Boy, ɲiŋ na boss le ya karo. Sister, i be ɲaadii? Boy. N be jaŋ, i be ɲaadii, i be fayindiŋ? Yeah, I'm good, man. I ye muŋ ne fo duŋ? N be keeriŋ. Wow. Max, jumaa le ɲiŋ ti, ntelu ka moo bee naati jaŋ ne, i te i la kuwolu. Fema, boy, Mad Max, me I run this town, you know. Run this town, moo Mad Max le, boy. Fo i ɲinata n na le. Fo i ɲinata n na, Mad Max le, you know. I know, right? Fo fenke, Alhaji. Ha. Musa. Alhaji diŋo le mu ɲiŋ ti, you know. Musa, a ko doomaa. Yeah. Yes, man. Yeah, sorry, waay. No, it's okay, man. Okay, life le be wo ɲaama, man. Take care, okay? Hey, thank you. Amin. Boy, daddy, yere mo kay ala beteyaa kay saatee bee le ka a fo, you know. Ham waatoo le siita rek. But life le be wo ɲaama. Yeah, sure. So, i be dookuwo la jaŋ ne? Hani m be jaŋ dookuwo la. Boy. Ma diyaamu la, boy. What, man? Well, mo ɲoo moyi la, after m be call la. Niŋ m bota jaŋ, m be jaana dii la side la. Okay, man. So ɲiŋ fanaŋ fenke la Check Out Media. Bawo saayiŋ kay online loŋ, boy. Ultimate Media bad always, man. Ultimate Media rek, ni all time. Si, si ko, m ka taa le, man. Nah, okay, that's good. Ite ni kono. Ite ni ala de, ah? Wait, then think to, then don't go, I'm not going to. Je, i be go de. No, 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 see that. Well, anyways, thank you. No problem. Wala, ya, man. Okay. I be turoo korokoro la, i be kiriŋ karaŋ la. Marsiyaalo mu lem. Waaye de. Famille dimal di de. Buka sii noo, buka loo noo, buka laa noo, i la kanoo bulu, baby. Ni tenteŋ dookuwo tenteŋ fasibali, Sura bi nte le i fee. Ni m baliwo te bii. Misilimoolu ye wo bula, a maŋ ke misilime jika ti. Misilime jikoo ti, i ka nte ka koronta maarii la. A maŋ ke misilime jika ti, i be korontoriŋ doo la kee talaa la, i niŋ wo buka ɲoo daa. Ala tallaa mansoo maŋ tara siinoo la. I be duwaa kaŋ doo ye ko niŋ a faata bii, m be a la kee talaa ke la le. Wo kee talaa, si ke wo kee talaa feŋo, ite te naa feŋ soto la jee. Kaatu si ke i be a soto la ɲaamiŋ, i niŋ a maarii te ɲoo daŋ na. Duniyaa ŋa hakkiloo to. Hakkilituwo to. Hakkilituwo mu duniyaa mu hakkilituwo ti. Bari hani kabi atolu mu dindiŋolu ti, ali be ɲiŋ kuwo miŋ na teŋ. Ali i muɲa. Ali i muɲa baake, Ala beteyaata. Ŋa a loŋ Ala be ali sawoo ke la le. Ali baamaa de Ala ye a loŋ, a maŋ kuu jawu ke moo la jaŋ. Aniŋ ŋa a loŋ seneyaa le be jaŋ aniŋ baadiŋyaa. Woto niŋ i ye a hadiya ɲiŋ daaji ka sii faa le ke. Ali si ali ye a hadi juubee, ali ye a labandulaa juubee doroŋ. Ala ko jaakaloo. Ali ye a labandulaa juubee. I know. Fo ntolu ye a kalamuta, ka niŋ baamaa juteeta le maŋ fo. Nte daa kuwo ɲiŋ, ye a loŋ nte ka tara jaŋ. Bari waati niŋ waati la n ka taa ite baamaa juubee. Bari Yaa Hadi la kuwo nte maŋ haaɲi. Yaa Hadi kuwo nte daa ti jee, wo le ye a tinna m buka taa Yaa Hadi yaa. Bari waati soto na sire nte maŋ ite baamaa maŋ diyaamu kuu loŋ. Yaa Hadi nte maŋ a loŋ a ye ɲiŋ kuwolu dugalantee noo ɲaamiŋ, nte maŋ ite baamaa niŋ diyaamu kuu loŋ, m maŋ baamaa niŋ fitina kuu loŋ. Woto nte ye a miira Yaa Hadi la jeeku jeekuta doroŋ, a ye ɲiŋ kuu siifaalu ka a fo. Ate loŋ de, i ka niŋ faamaa la wo freno. Senegal freno ye. Aniŋ wolu ye kuwo dundi ɲoo koto. Bari a butu wo, awa wo ye kuu loŋ jee le, ye a loŋ ate niŋ Musa le office o to. So, m be a jiibee la le, m be a kuwo ke la ɲaamiŋ. Bari paa bii miŋ ye koridaa waafi n faamaa, ŋa ate kumandi le, a naata le. Bari n ko doroŋ batu ŋa naa ali kontoŋ to, ŋa ali ɲininkaa ɲoo. I ye a fintindi koridaa ɲiŋ kono. Ate maŋ important ka tambi atolu ti. Billahi. Ite maŋ luwaa le soto ka ali bayi ɲiŋ koridaa kono. Billahi. Billahi. A ye miŋ luwaa le soto ka ali bayi ɲiŋ koridaa kono. Anduŋ baamaa le ye a bula a siita jee. Ite baamaa le ye a bula a siita jee. Baamaa la koridaa la wo ti, baamaa le ye a bula a siita jee. No de, baamaa ye a sa fintindi. Haa, a sa fo n faamaa ye. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Ye. Marife. Hey, m batu baŋ teŋ. I ye a loŋ ne n taata haajoo miŋ na, bari a ke damaŋ. A ke damaŋ damaŋo ti, ŋa luntaŋo ye niŋ wo le be. Bari n ko, a ke damaŋ damaŋo ti. N naata le, n maŋ futa, n ko salaamu aleykum, i ka soŋ ka baa ɲika i ka. Haa? N ko, Marife le siiriŋ. Nteŋ, i fanaŋ dukare, a ke damaŋ damaŋo ti. Damaŋo ti. Marife le, nte faamata jii le. Sanji jelu niŋ maŋ ɲoo de. Niŋ i pareeta, i ye naa suwo kono, ŋa naa dépense. I maŋ ɲiŋ ke jii de. Kana wo. I be nte, ŋa dépense niŋ i maŋ. Bari a ke damaŋ damaŋo ti. N ko, moo le be siiriŋ jaŋ wo jee faŋo ye n kontaani baake le. Haa? Mari, nte la musoo be n fee jaŋ wo le ɲaama de. Ani bari fanaŋ janniŋ i be finti la, i ɲanta feŋ tu la. Naamu kankuraŋ, i ye kankuraŋo je miŋ ke wulee niŋ faara kankuraŋ. Ntolu mu wolu ti ɲiŋ suwo kono. Ye, bari fene de. Konko le ye a muta wala. Hold that. Asiya. Ite la koridaa le jenta ya. Ite la koridaa, listen, ŋa naa fo i la, bi daal ɲimi. I ye patient taa la, kodoo, i niŋ kodoo, aniŋ saayiŋ, i si kodoo bondi, ŋa a dii i la. Saayiŋ n maŋ need kodoo la. I need koridaa, i la koridaa ɲiŋ na. Non, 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 saayiŋ, ntolu ŋa a ke list le ti, ntolu list. Ŋa a ke list wo ɲiŋ ti. Wo list ɲiŋ, niŋ ka, pour ka plug into business, ŋa a ke in a list form le. Wo atolu, you will have benefit there. You will have our interest. Allocation wo ɲiŋ is one of the best. N be a fo ka miŋ fanaŋ yaa. No, no. Muŋ ne fo i ye a waafi? Ka n na koridaa, n faamaa ye koridaa saŋ daameŋ, nte ŋa n sula puru ka koridaa ɲiŋ suloo taa la le. N maŋ dii puru ka a waafi. Mama, right? Naam. Mama, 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 ntolu buka si, n na sister faŋo bi jee miŋ too mu mama ti. N baadiŋo. Seriously, n na sister bi jee miŋ too mu mama ti. Niŋ n ŋa a kuŋo faŋo dii a be jee le. Naam. Trust me, a maŋ ke kuu ti de. But i la koridaa ɲiŋ, we want to put in. No, koridaa ɲiŋ nte maŋ lafi ka a waafi. N faamaa le taa muta. So koridaa ɲiŋ ntolu niita koridaa ɲiŋ ne, n maŋ dii puru ka koridaa ɲiŋ waafi. Do you know the price miŋ taa on that? N maŋ sula wo la. Koridaa ɲiŋ n niita wo la. So koridaa ɲiŋ n maŋ dii puru ka a waafi. So kana koridaa waafi. Mama. Please, n maŋ lafi diyaamu. N be suloo ko. Ka n na suu kot for this land. Yeah. Because so n na koridaa, n lafita puru i ye koridaa ɲiŋ dii n na. So n maŋ dii puru ka a waafi. Ma, i maŋ loŋ, ɲiŋ loŋ, ite futa le fo. No, niŋ ite ŋa loŋ, because biriŋ m be loŋ ne, i la kumoo faŋo, i ko ite lafita diyaamu baa la. N ŋa diyaamu baa la. Kumoo baa la diyaamu. Kabiriŋ n taata fo State House, n ɲininkaa, no, i ye a loŋ ne keta. Nte maŋ lafi diyaamu jamaa, n maŋ lafi complain jamaa la. N na koridaa n sulota wo la. N faamaa la n suta wo la. N de biriŋ niŋ i be a duŋ kaŋ ɲoo kono, moolu ye ɲiŋ ne fo, ite lafita diyaamoo la baake. No. So nte moo miŋ lafita diyaamoo, nte maŋ lafi n niŋ a la kuwo duŋ ɲoo. Niŋ i ye a loŋ ko a be ke la teŋ. Never. So, mama, i naata yaafa, i maŋ sii. Please, n maŋ sula puru n niŋ i ye diyaamu. So niŋ i ye n dirinkoo dii n na puru i ye nte mindi, puru haa, ma ka nte dookuu. I te nte dookuu noo la, i maŋ a loŋ nte faamaa ye n kuu miŋ na. Donc, ɲiŋ koridaa niŋ ŋa ɲiŋ waafi boy, ite boy be a enjoy la, n doke wo diyaamoo la doroŋ. Waatoo le fo ali, waatoo le tendiŋ boy, ali koridaa wo je ali maŋ a ke noo feŋ ti, koridaa wo kiliŋ be sila baa kaŋ. Koridaa wo mana baa kaŋ, maŋ a ke noo feŋ ti. Mama, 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 fo maŋ tolo. Man de nob naa la. Nobantuma la, nobantuma la. Man de wóolu naa la. Yaa ko wone, yaa ko wone sisan jikko. Sabali wo, nakano e, wo te sala, sabali. Biri, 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 wo, biri, biri, wo, biri, biri. Kano, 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 kano foro, wo, kano foro, kano foro. Mbëggeel, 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 li ci mbëggeel dafa bari doole. A buka easy na. A buka easy o. Yeah, yeah. N fintita le niŋ koronto baa, n taata mission doo la. Haa, tooɲaa. So, a tara ate maŋ wuli, no? Tooɲaa, tooɲaa. Yeah. Mari fele de. Fele de. Mari faamoo keta. Billahi a keta wo le. Yeah? Suumoo le. Ala America be ɲaadii? Fo sumuyaa. Yeah? Fo sumuyaa. N faŋo ye wo le je jee naŋ. Nte fanaŋ meeta jaŋ ne nak, n meeta jaŋ ne, ŋa kari 7 ke jaŋ ne, no? Ah, okay, okay, okay. Yeah. Yeah, ŋa kari 7 ke jaŋ ne saayiŋ, no? Okay. Mari fele de mari. Mari, kuwo naata wo le ɲaama de. Billahi de, billahi. Yeah. Mari, mari, i faamaa la saayaa, a ye n seŋ kuŋo le to. Billahi. A ye n seŋ kuŋo le to ma. Sariyaata baake le. Baake faŋo mari. Mari, n naa faamaa la siyo diyaata n ma. Ye, n niŋ a ye ɲoo moyi, n na siyo to. Wallahi, m maŋ a fo duniyaa siiɲoomaa fuloolu la siiɲooyaa maŋ diyaa ate ti de, bari nte niŋ i faa teemoo, hani liyoo faŋo wo le diyaata a ma. Wallahi. A bandiŋo koolaa, kuwo miŋ keta suwo kono, a diyaamoo siyaata. Billahi de. Diyaamoo siyaata baake. Bandiŋ kaɲi. Nandi la kuwolu siyaata. Bandi la kuwolu siyaata. A la kuwolu siyaata. A la kuwolu siyaata. A loŋ hadamadiŋo niŋ i be baluwo kono, i si i miira ko laakira fanaŋ be soto la. Kodi. Yaa. Bari i bandiŋ, ate ye a faŋ muta taa bala le. Bari taaluŋ be sii la le. Taaluŋ be sii la. Yoo. Ate maŋ kulloo loŋ, wo loŋ problème. I baamaa, a ye moo hakkilimaa baa, a ye hakkiloo miŋ soto puru a ye koridaa bula. Because niŋ wo nte, ate beŋ na Alaaji la saayaa koolaa faŋo, niŋ ali bee be suu kiliŋ, niŋ itolu bee be suu kiliŋ nuŋ, tenduŋ, a ye taa ke maasiiboo le. Saŋa luŋo faŋo sonka baa ye ke suwo kono. Bari ali baamaa la fintoo, wo luŋo le naata ŋa kuwo miira n ko, haa. A la taa Alaaji la wo koridaa doo to de. A ye decisionoo miŋ make a kumaata baake le, no? Yeah. Man, no, i faamaa fanaŋ kabiriŋ a be saasaa be kuuraŋ niŋ, i baamaa buka bondi suwo kono. Haa. No, a ye miŋ ke daal, nte, i bandi ye miŋ ke, a kuwo ye n kamfaa baake le. Billahi, a ye wo le ke. A ye wo le ke. Ate duŋ maŋ a loŋ ko n baamaa too le ɲiŋ kayitoo. Wo kayitoo faŋo, koridaa kayitoo le. Koridaa kayitoo bi jee le. I ye a loŋ ko Musa le ye a commencé ka bula a la waati. Bari kordaa kayiti, ŋa a miira taata niŋ kayiti bari. I ye a loŋ kordaa wo kayiti, niŋ i ye a waati ke, a wo be jee. Kayiti koyoo be batu. Alhamdulillah. No, i baamaa ye hakkili kende baa le soto wo dulaa de. A ye finti kordaa kono, kaatu ko, you know, Alhaji baluuriŋo kuwo miŋ maŋ ke, a faariŋo koolaa, wo ye naa ke. A tariyaata le faŋ. A tariyaata baake. Tili 40 faŋo maŋ sii. Billahi, billahi. Musu keebaa miŋ ye a loŋ ko ite le ye wo tara suwo kono. I ko i ka wo le bayi. Niŋ i baamaa maŋ ke moo ti miŋ ye hakkiloo soto. Ko n kee banta la tili 40 faŋo maŋ sii, moolu la nii toolu bi taa la duniyaa kono. A ye hakkiloo miŋ soto, a kummaayaata baake. Billahi de. A ko loŋ ate ye kayiroo sabatindi, a ye finti suwo kono. Aniŋ baabaa la wo Senegal freno, i ko Senegal freno, paa biiroo. Niŋ kara la naa ye a niŋ. I ka niŋ wo le ye a dundi ɲoo koto. Aniŋ wo le ye ɲiŋ bee dundi ɲoo koto. Subhanallah. Wo le ye a tinna a maŋ soŋ hani kenke faŋ kuli jaa, ko jaa, kuli jaa, ye a ke la ba maa. Bari i ye a miira. No, i ye miŋ ke a beteyaata baake le. Niŋ i be taama dulaa ye wuluulaa banta. A keta ɲaa wo ɲaa, hani kodoo sotoo le koleyaata i bulu, i ɲanta feeree ke la. I ye naa i ye a la saŋo bayi jee, hani i maŋ baadee soto noo. Bari saŋo koolaa, hani tili 7 maa faŋo loŋ. I ye naa naŋ, i ye saŋo yirimaa bee, a kummaayaata. I ko i bi jaŋ ko 6 months. Jee, n bi jaŋ kari 6 no. Kari 6. I naata holiday ko kiliŋ ɲaa. Bari n ko nte la kuwo, n te sii la n buka a fahaamu. Bari nte ko n naata holiday la, bari nte la kayitoolu la tiiɲaŋo. Tiiɲaŋo? N na kayitoolu bee le tiiɲanta n ma. Yeah. Bari n na kayitoolu bee le tiiɲanta. Saayiŋ i te muru noo la fo. Bee be a sile bi jee le ɲaama o anything. Bari nte la kuwo kay, a ka munta ko niŋ i ye nte maa niŋ kalaa la. Moo kiliŋ kiliŋ. Haa. Ŋa keloo miŋ be n kaŋ, a kele buloo siyaata baake. Haa. A kele buloo siyaata baake. Moo bee, i buka taa i te soŋ na moo doo le. Kele buloo siyaata baake. Keloo siyaata le de. Siyaata baake le. Nte faŋo ka sii le n ka a kuwo miira, n buka a understand. Itolu maŋ miŋ understand noo, niŋ ite bi jee i be a kata, ite si itolu maakoyi noo, bari niŋ ite kiliŋ naata sii, i be i maakoyi noo la ɲaadii le? Nte, a ka munta ko n na wo tuma alifaalu ke, niŋ i diŋo taata taama dulaa, i buka a moyi. I ka a kumandi niŋ kalaa. Kalaa la, haa. A ka munta ko niŋ wo le ke nte la maa. Haa. Wo semboo warata. Kuwolu bee dunta ɲoo kono ɲaamiŋ. Nte faŋo, n te a saata la noo moo ye, a keta ɲaamiŋ. Kayitoolu tiɲaa, n te muru noo la Tubaabuduu. N te muru noo la. Bari fo niŋ i ye sila doo juubee, wo nte business ko soŋ. Bari kana wari n bi jee ne foloo. Haa, n si ɲoo je noo le, i ye a moyi. Haa, n be ɲoo je la, inshallah. Wo be n kontaani na baake le, wallahi. I ye a muta ɲiŋ kuu doo la. Because a maŋ ke komi ko fenkoo be i la Tubaabuduu. I te tara nuŋ jee, i te nuŋ faŋo Tubaabuduu. Baake faŋo, yeah, yeah, yeah. So, inshallah, baa ite hamoo soto le doroŋ. Yeah, yeah. Inshallah, n be ɲoo je la. Okay, okay. N be siiriŋ, yoo, n ko kana i téléphone kumandi. Yeah. Bitu wo. I saŋ, n be ke le, i ye a loŋ, niŋ i pareeta doroŋ, i naa naŋ ko ni, Ablaye, niŋ i ka taa saama i dépense dii a la. No, n be wo ke la le, Mari. A baraka baake, Mari. Ok, Mari, n kontaanita keeje, Mari. A baraka baake, a baraka, yeah. Wala, a baraka, Mari. Ɲiŋ ko be kaŋ. Yaama. Yaama, bari ite fanaŋ. Luŋ taŋo be siiriŋ, i ka ɲininkaa dépense la ɲiŋ ɲaa la. I maŋ pulaani le. Muna niŋ i ye a je nte be wo ke la puru n si domandiŋ soto. Ɲiŋ bota Amerika le. Ite bi jaŋ, nte maŋ daa saama, n maŋ domo. Ite la naafoo tuloorondi, ŋa a miira i ye a tara fo i bataata kuu meŋ be. Kaatu i dunta la suwo kono doroŋ, ŋa i ɲaa je doroŋ. Kabiriŋ ŋa a je i maŋ jele doroŋ, ŋa a miira kuu meŋ be n bulu. Kari feere. So, Tubaabuduu moolu niŋ i naata i ka ɲiŋ. So, a ka munta ko i ye ɲiŋ feere miŋ dadaa. Puru kodoo. I ye a loŋ ite, i maŋ easy de. I kuma bee nuŋ kuwo loŋ. I ye a loŋ n ye i kanu le. No, n faŋo, i ye a loŋ, you know, n malu mulunta le. Luŋ taŋo ɲaa la ne. Buka malu wo le, fo i ka i faŋ fiti fitindi. Ŋa ɲoo ɲaa kono jibe, ŋa ɲoo ɲaa kati. No, ŋa i fahaamu le saayiŋ. Ŋa i fahaamu le saayiŋ. Ay, duniyaa i ka saŋo ɲaa. Andi téléphone ɲaa meŋ ta saŋo ti. Ko bari silaŋ n be miŋ ke. Yeah. Janniŋ a be taa la, bari a la motoo paaki. N be duŋ ŋa taa. Bari niŋ i ye a tara a ye wuli 2 la dii, i te feŋ soto la. Dépense. A bee muta, a ye ke dépense. Hani n be taa n na tuloo saŋ, n na tuloo banta. I la tuloo banta, miŋ ke, haa? Miŋ ka n boloo ɲiŋ ɲaa. No, niŋ wo ye wo saŋ jee. Bari ke bii yele naafoo tuloorondi baake le. No, i ye a loŋ, kabiriŋ n be jaŋ na, ɲiŋ ne mu n ke ɲiŋ. Kori duŋ ɲaama dara, i ka busaŋ sumundi dina kam. No, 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 no. Ŋa meŋ too ka i niŋ too ye a domo domo. Ŋa dama dama, wallahi. Silaŋ n be miŋ ke la. Duŋ buŋ kono ye daa, niŋ n pareeta. Yeah. Ŋa drinks soo siyaa, niŋ dari kare kono. I ye laa doroŋ, kaaɲi jee, kaaɲi doroŋ. Bii m be kodoo soto la, maalaŋo le. No, no, n faŋo ye wo le je. Maalaŋo le bi jaŋ bii. Wo le niŋ dulaa buka. No, n te finti la, kana wo, i be n tara jaŋ. M be tara jaŋ. Yàlla, Yàlla buur bi mooy ki ñu boole. Shy Boy Production. Bɛn ni kelenya tɛ bi, Madimoo ye kasi kana faa. Bɛn ni kelenya tɛ bi, Madimoo ye jelenya le la. Kana mana se i la maloya. Nani bali, kosi bali, yafa n ma. Ala diyana moo nani bali, yafa n ma, yo. Ya Rabbi, ko i la miiriya tuma le bara n tooro. Ya Rabbi, ko i la miiriya tuma le bara n tooro. Ko i Madimoo mu ye, Madimoo mu ye, taama ɲaa le la. Ko i Madimoo mu ye, Madimoo mu ye, kuma kaŋ ne la. Ko i Madimoo mu ye, Madimoo mu ye, yele ɲaa le la. Ko i Madimoo mu ye, Madimoo mu ye, kuma kaŋ ne la. Kana mana se i la maloya. Nani bali, kosi bali, yafa n ma. Ala diyana.